kaze mu nkuru ubwayo. Uyu munsi turabandanya urukurikirane rw'ibikino byitwa inkuru gucungurwa, inkuru y'akigoro k'Imana mu gucungura canke mu kuturokora twebwe twese abaremwe ngo tuve mu gutsindwa no mu makosa yacu, mu ntege nke zacu no mu bituboha, mu kwikunda, mu bwibone no mu rwanko rwacu. Ni inkuru y'urukundo rw'Imana ruhambaye ifitiye umwe wese muri twebwe. Tega amatwi rero igice ca 6 kivuga ngo ubutumwa. Abana b'abantu bari bamaze gucika abanyabyaha cane, naho Imana yari yaremeye umugabo n'umugore ahantu ho kuba heza cane, bahisemwo kwikorera ibyo bigombeye, basuzugura amategeko n'ubukuru bw'Imana. Ingaruka zabyo zabaye ko abana b'abantu batandukanye n'Imana, mbere n'imyaka yose yakahise k'umuntu twabaye mw'isi, naho iboneka ko ari nziza iteye igomwe cane, iboneka yuzuye akaga n'ubugizi bwa nabi. Naho ubu hariho ugutandukana k'umuntu n'Imana kwatewe n'umugararizo wacu, ariko kamere kacu ko kwama dukora ibyaha, Imana ntiyemeye ko ugutandukana kugumaho. Naho dutsindwa n'urubanza kandi turi abanyabyaha, kandi tukaba dushobora kwigarukana ku Mana, Imana yahisemwo gutorera umuti iyo ngorane ubwayo, maze iraducungura idukura mu makosa no guhitamwo nabi kwacu. Mu nteguro yayo yo gucungura, Imana yagize umugambi wo guhezagira isi yose ikoresheje umushinga ntaye yitwa Aburahamu no mu rubyaro rwabo. Haheze imyaka myinshi cane abakomotse kuri Aburahamu, aribo ubu twita Abisirayeli, bimukiye muri Egiputa, aho bahinduwe abaja ba Farawo umwami wa Egiputa. Bari bamerewe nabi cane. Mu nyuma abana ba Isirayeli baraririye Imana, mu nyuma nayo irabona amarushwa barimwo. Yahamagaye Mose, yari yahungiye mu gihugu c'Imidiyani, ngo asubire muri Egiputa ashire Farawo ubutumwa. Mose we, genda uzokoranya abashinga ntahe b'Abisirayeli ubabwire uti, Uhoraho Imana ya basogokuruza yaranyiyeretse, ariyo Mana ya Aburahamu, Imana ya Isaka, Imana ya Yakobo, irambarira iti, nukuri nabagendeye, ndabona ibyo babagirira muri Egiputa, ndavuga ko nzobakura mu marushwa barimwo muri Egiputa, ndabadugane mu gihugu gitemba amata n'ubuki, kandi ndazi yuko umwami wo muri Egiputa atazobakundira ko mugenda, kiretse ukuboko kw'inkomezi kumwemeje. Nuko nzomanika ukuboko kwanje ndagukubitishe Egiputa ibitangaza vyanje byose, ibyo nzokorera muri Egiputa, hanyuma y'ivyo azobarekura. Nuko Mose atekera ibintu vyiwe, akoranya umugore n'abana, ajana na mwene nyina Aroni, ava mu bugaragwa agenda muri Egiputa. Yari afise mu biganza vyiwe ya nkoni yahindura inzoka. Mucereze mwese. Umwami Imana nye n'ingoma, umutware w'isi yose, Farao Tutumosi, umwami wa Egiputa. Mubwire yinjire. Vyukuri ni wewe ga Mose, nyuma y'imyaka yose twebwe twari twiyumviriye ko wapfiriye mu bugaragwa. Ni jewe mwene mama. Ntusubire kunyita mwene nyoko. Watakaje ubwo burenganzira igihe wica umunyegiputa hamukacunga nk'inkozi y'ikibi. Reka tubifate uko Farao. Mbwira rero ikikugarukanye, wongere umbwire igituma ntokwicira aho uhagaze. Nakuzaniye ubutumwa Farao. Ubutumwa? Buvuye kwande? Buvuye ku Mana. Imana? Iyihe Mana? Muri iyi minsi hari imana nyinshi n'ubutumwa bwinshi. Ndakuzanira ubutumwa buvuye ku Uhoraho Imana y'Abisirayeli, nayibwize ngo rekura abantu bayo bagende bayigirire iminsi mikuru mu bugaragwa. Ugize ngo Uhoraho? Iyo Mana sinari bwayumve. Niyo Mana yonyene y'ukuri, niyo yaremye kandi niyo iganza ivyaremwe vyose. Nuko bimeze. Mugabo Mose, ni jewe nganza ivyaremwe vyose. Uhoraho ninde ngo ndamwumvire ndekura Abisirayeli?
Imana y'Abisirayeli yaravuze, none turasavye uturekure tuje mu bugaragwa, tugende mu rugendo rw'iminsi 3, kugira ngo tuzoshikanire Uhoraho Mana yacu ibimazi, ntizohave. Uwo mugabo yitwa ndega Mose? Yitwa Aroni, ni mukuru wanje. Aroni? Ntizohave igira ikiga Aroni? Uriko uratera ubwoba Farawo? Ntizohave iteza Egiputa ibyago canke inkota. Ivyo ntibikanga abana. Imana zo muri Egiputa zirakomeye kurusha iyo mana y'abaja. Jewe nta kintu na kimwe ntinya. Mugabo Mose, wowe n'uyo mwene nyoko muriko murabuza abantu gukora? Ivyo ntaco biri bubamarire. Kubera ivyo mwasavye, ngira nce nkora ibi Mose. Mwebwe abakoresha n'abarongoye abandi mu kazi, ntimusubire guha Abisirayeli ibiganogano bakoresha mu kubumba amatafari. Oya, nibagende bavyironderera ubwabo, kandi igitigiri c'amatafari basanzwe babumba bakigumeko, ntibagabanye na makeya, kuko arabanebwe. Nico kibaborogesha ngo nibagende bashikanira Imana yabo ibimazi. Sohora uwo mugumutsi ave ngaha. Uhoraho sindamuzi kandi sindekura Abisirayeli. Nuko ubuzima bwaciye buba bubi cane ku baja b'Abisirayeli. Bategekwa kuja kurondera ibiganogano mw'ijoro, hanyuma ku mutaga bakabandanya babumba amatafari. Haheze imisi, umubabaro wabo wabandanije kwiyongeranya. Maze Abisirayeli bamwe baja kurondera Mose na Aroni, babashikiriza umubabaro wabo werekeye uko ibintu byagenze. Babwira Mose na Aroni bati, Uhoraho narabe ico mudukoreye abahane, kuko mutumye Farawo n'abantu biwe batwankurunuka, mukaba inkota yo kutwica. Mose na Aroni baragerageje ko bashobora bumvisha ko Imana yari ibizi, mugabo baranse kubumviriza, baca barigira bashavuye cane. Mwami, niki gitumye ugirira nabi ubu bwoko? Niki cagutumye kubantumako? Kuko uhereye aho nashikiye kwa Farawo, nkamubarira mu izina ryawe, yaciye agirira nabi ubu bwoko. Nawe ntaco watabaye abantu bawe na gatoya. We Mose, ndi hano. Ndi Uhoraho, kandi niyeretse Aburahamu, Isaka na Yakobo, ko ndi Imana ishobora byose, kandi nakomeje isezerano ryanje nabo, kandi numvise amaborogo y'Abisirayeli abanyegiputa baboheye mu buja. Nibuka isezerano ryanje. Kuva ubu rero uzoraba ibyo nzogirira Farawo. Ukuboko k'ubushobozi kuzomugondoza barekure, mbere ukuboko k'ubushobozi kuzomugondoza abirukane mu gihugu ciwe. Nuko barira Abisirayeli yuko ndi Uhoraho, kandi nzobakura mu bikorwa by'agahato abanyegiputa babakoresha. Mwakoze gutega amatwi iki kiganiro. Muriko murumviriza inkuru bwayo. Uyu munsi turiko turumviriza urukurikirane rw'ibikino byitwa inkuru yo gucungurwa. Iyo tuyisanga mu ijambo ry'Imana, ibice 16 byerekana ubuzima bw'abashingantahe n'abakenyezi babayeho kera, maze bose bakisanga bakeneye gufashwa. Twabonye mu nkuru yacu ingene Abisirayeli bamaze kwimukira muri Egiputa kubw'inzara, baciye bagirwa baja ba Farawo, umwami wa Egiputa. Imana yarumvise amaborogo yabo basaba gutabarwa, maze irungika Mose ngo agende kwa Farawo amushiriye ubu butumwa. Rekura abantu banje bagende. Yamara aho kureka abo bantu ngo bagende, Farawo yaciye akomantaza umutima wiwe, ahubwo nyabuna abagirira nabi kurusha uko yahora kare. Kaze rero tubandanye kumviriza ya nkuru yacu ishingiye ku bantu no ku bihe dusanga muri Bibiliya. Mwese agacerere. Umwami Imana Nyeningabo, umutware w'isi yose, Farawo Tutumos, umwami wa Egiputa.
yoba yagarutse ngaha uyu Mose amaze kubiga isesema, mureke yinjire. Wifuza iki ga Mose? Uhoraho Imana y'Abisirayeli igize ngo rekura abantu bayo bagende bayigirire iminsi mikuru mu bugaragwa. Ngo mbega amatwi yawe ntiyumvaga Mose? Sinzobarekura ngo bagende. Kumbura iyo ndabima ivyondo n'ibiganogano byose. None bazoca babumba amatafari. Mva mu maso Mose ntarakuvanga n'ivyo vyondo co kimwe na bene wanyu. Ubu rero ugira urabe ivy'Uhoraho agira kukorere. Kubw'ikiganza cyo gihambaye uzobarekura bagende. Inkoni yiwe yahindutse inzoka. Ntimugire ubwoba. Ayo n'amayeri y'umunyamareba. Farawo acahamagara abanyamareba biwe, nabo nyene bahindura inzoka inkoni zabo. Ko Farawo akomantaza umutima, hanyuma yanka kurekura Abisirayeli ngo bagende, nk'uko Imana yari yabibwiye Mose. Nuko Mose yongera kuva mu ngoro kwa Farawo iminwa misa. We Mose, Ndi hano. umutima wa Farawo urakomantaye, yanse kureka abantu banje ngo bagende. Mu gatondo uzoje iyo Farawo ari, hazoba aje ku ruzi, nawe uzohahagarare ku nkombe y'uruzi umurorera. Kandi uzokwitwaze ya nkoni yahinduka inzoka. Ego Mana. Bwira Aroni ajana inkoni yitwaje, aramvurira ukuboko kwiwe hejuru y'amazi yo muri Egiputa.